Episode leyi yi tisiwa eka n'wina hi Preview Restaurant hi kumeka a Pitori a shop number R2 a Arcadia Kingsley Center. Preview Restaurant laha ndlala yi timeriwaka kona. Loko tisa ku aya ko lwisa kumbe tihumelela yini. Tova kwala ri ku cineni se stage le ku. Hi leswi. Swa endla hi lwini rivel. Hi leswi. Alle. A stage a hi swi ku khandi a ku ri nkarhi wa wena o paparilana a yi khomi mic kha yi ku no hi ta va loko u chipa ne even then you humana lekere even then wo teka mic even then u sungula ku perform hi la ku tiva ku ri a ku endleka yini la xitejini laha paparilana a yi ri hi ndlela liyani O mona mina humesa swele exifuveni. Okay. Hey, alle. Ka n'wina wa pfumela ku va ku xitandi xa wena xitandi xa n'wina okay okay kona van'wani va tivitanaka ti-landlord switandini leswi va nga swi tiveki swi tsemiwirini hi 19 man Afika ku hi le ka yena. a fika ku hi le ka yena i tivitana landlord Una vudela. okay Ahee. Le Ishangani Gang. La ihlela hinkwaswo leswi rhumerisaka Gaza. Vumene. Vunanga naswona hi tlangela ku humelela lokukulu na lokuntsongo. Hikuva hinkwerhu hi le ku tlakuseni ka ririmi na ndhavuko wa Xitsonga. Leyi i Shangani Gang. Shangi. loko a ni tlamba ni ta ku ri hi wina kambe marema ka ntlambi ni podcaster still hi wina kambe hi le ka General Talk namuntlha hi na munhu un'wana wa kahle ngopfu xiximeka mara before ni ya ka munhu leyi nga na yena namuntlha hi ti 10 ta May hi ta va hi ri la a preview ka birthday ya nkata Yesu na King Bags lava bungeni in and then xin'wana xa kona lexi ni lavaka timhaka ta ku hi na merchandise na majesi na swikipa from 260 rand utkumela xikipa mchanjesi wo vula ku lava yini kumbe lava yini hi ku nyika price so you order on the number below se swi ndlela and then because na trip na ya Mpumalanga ya Cape Town hlayinyana ya a Univen ya IUP it's 6 September September ya IUP and then July swi nga ndla ya Northwest University avala na vele Cape Town va ta vuya ka hina and then Univen na vona va ta vuya ka hina hi date tsena ti nga hlangani hey ti nga hlangani then vets common matsongo le vets mashaka Ita silungisa. okay Yeah, ita silungisa. and xin'wana xa kona hi muhumelerisi ku na vele roads va nga siya comment nga yi vona I think ni vona ka YouTube Bele for the. Yeah. ya forte bete va hi kuma njhani yeah itava redirector loko ri ku vala ku hi kuma number leyi ku orderwa na yo skip i central number ya Shangani Gang ma go contacta yona and then ita organize ku endisa queen UL I says I va na date ya street mara bona normally it magata vo October kwala September so UL i tlhelela kona le kaya le IUL ne IUL le kaya mi nga see this time around phela last year ne ko fike why ka ri tori ya xinawu maxava nyana xinawu maxava ta ku send picture maxava govi nani a govi H1 yeah so loko hi fika UL ne UL le xigazeni Ruza le light loko moya le Le ka kova. le ka kova Lega koma. le ka kova Promax so ifika la ne diroga ila ku DJ la i DJ ti minutes ti nga maxava hleka tingani I think it was 17 seconds. ai kwata ku penga na ndi ka kovani ila ka tlanga Frotech ai kwata ku penga na ndi Ai nge se fika na. ai nge se Ai fika nge se fika la ko hangoloma. What's part of the aswini wa sayini? Aya himbe aka chaya Shilenkuweni. And the Shilenkuweni phela swi relate na hina Matsonga. Va nga swi twisisi vanhu lavaya. Va supporta xana sound.
The ku va na Rocker- load shedding yo ka nga ri kona The Rocker touch the screen Touch the Touch the Rocker. Next time tebandao ungeka nkankobani love ko tlanga Afrotech please. Ego are you early leka nkoban light I koban Pro Max. I finally ka temele Thembisa. Le Pro Max le nkoban. yeah so ti tour ti le ndleleni ti lunghiseni vanhu va le UL hi le ku teni na ko kwaleno hi nge he mitlangeli Afrotech The Rocker loko ndleka mix ya Yashgaza. so ku ta va le xigazeni uma ni nga dyi nkarhi wo leha mara ya a ni la ku hindzisa teto ta Okay, the tour first track ne kutawa ku ri tivuya ngopfu vuton'wini loko nga swi twisisi miyela Mashaka Ay Mashaka, ni kona mjani Mashaka? Right. Before hi nghenela artist ya hina ya siku ra namuntlha. Hi le ku vulavuleni hi ku hina tithoto ya swikolweni. Hey, ti applications ta le ti-university ti pfurini. So vanhu a va hi va ya va apply ku loko se hi next year hi ya ka ti-tour va va ri kona. A hi dyondzeni xikolo vana va ka hina. karhele ku famba hi vutisiwa hi ma-January Hey. munhu a ku applyeleni u applyeli ti-application ti pfulini Ti pfurini sweswi a hi hi applyeni. January na ti-problem a hi la ku langutisana munhu wo ka nga apply university ende he Jojo mataku he un'wana u ni nghenisi mhakeni lembe leri ne a ku kambe ku pfuniwa ku aplya ivi ni za ni kuma artist yin'wana ya le xigazeni Rose yi kha yi ku hayi na hi ta mi pfuna ku mi nghena hala TUT or hala artist ya Valley. kona a yi tshikangi vutlambi Se yi nga ri se yi tshikile touch the screen blank touch the screen i man blanca ayena mara se a hetelela se kahle ku sama pastori hetele hi skemiwa mali si ta vulavula hi yena siku rin'wana mara mhakakulu i ku a hi aplayeni vatswari a hi pusheni vana va hina ku va apply eswikolweni ka ha ri nkarhi ka ha ri sweswi before ku next year va nga hlupheki na loko ri ku teki gap year lowu hi wo nkarhi wa wena ku u fanele u aplya and lexi ni nga xi vulaka i ku aplya swikolo hinkwaswo u aplya ti-course to hambanahambana eswikolweni leswi u nga aplayi khoso yin'we eswikolweni hinkwaswo ku lebele ta ku hi nga vi na ti-problem from Shangani Gang to you. yeah Shaka. hi la ku ma apply because hi nge host podcast ka Nkovani so by hostela vo UL no se hi nge fiki le mi tshama kona le Yeah. apply na ku kumkubela university okay namuntlha ne hi na xiyimbeleri xa hina xa ka Gaza lexi nga teka tiku hi ndlela yin'wana yo a va nga swi hleketi Dimani loyiwani i munhu loyi ku nga khala ri ka music mara u na fika a yimbelela hi vusiwana ave a duma ove a ku ta a vuton'wini ka tika na hi khosa ne vana va ku Anda ka tika. ka tika i munhu loyi a Yeah. ambela va relate na swona ma vona so ina kokwani Ruza la Mr Ruza minjani Hi pfukile nga kombela ku twa n'wina. hi pfukini so loko ma ha tshami ka tikhamera ne Ah. nxo ku ma mi ri prepared ku ri va yisa lavani ya va hlamula so ni ku yini mara loko mi tshama la matafula ma cinca yabo mara hina hi ku za hi mi tisela hi mhaka ku hina vo ya documenting ku loko se mi wini ne va kota ku ya vala Hayibo. loko se mi Tirhisiwa vutomi ku. It is of them. Okay. loko se mi va ri musicini vanhu va swi ta ku ri okay a ku ri na Ruza the prod loyi a nga yimbelela sona so aya hala wa so Mashaka before hi mahlweni ne ni la ku Mr Ruza va hi byela ku va huma kwini ni kahle hi vona Ruza the pro kumbe makomba va tlamile mapasini Yeah. Oh. Ni huma hala ka Malamulele. A ni la sweswiwani le xilungwini. Ni huma hala ka Malamulele mara tikweni ni huma Road Days. loko nkateko Ko Nkateko. Yeah, so vito ra Mapela leri nge le pasini swa Ruza the Prod swa vuqambi. Kahle swo producer. Swo veta swi kotlana na ku ni veti ni endla vuqambi ma vo. Wait, Ruza the producer. Yeah, se ni yo khata la. Anishoko aneshe khoma ni screen bala mga ko. no akuna Ruza wan'wana lo nge Ruza mini and then lewa i Ruza Pro Max no i pro leya producer E prod kahle. prod the prod yes So lama nge le pasini i nyikiwe maswanganyi so asifambelana. ani ri sure ku n'wi rula Rulana mani rishoko rulana. ani ri sure ku wa njikela Mara mahanya lama fani vo Rulani va hanya ku vuyelana hi xitalo. lava ma ta ku ri lava hanyisa ku yini Va hanya ku fana na Rulani loyi mi n'wi tivaka. wi
loyi mi n'wi tivaka Papa Rulani. u dyisiwile mas swa mjolo a chava yini ya Mi vula leswi hi mhaka Rulani loyi a se a nge le ku humeleni handlenyana lowun'wana ku n'wi vonaka or mo va ku sama peni ku vo Rulani hinkwavo va a na dumile? lava vanhu va tivaka n'we mi nga va tivi ku va hanya ku fana na lava va tivaka as long as u rulani ya Okay. just like donation ku hanyiwa swo fana Donation se u nghena kwini? no livito ra landzelele maxaka mara a hi kwalaho Okay. Rosa ingaku mina timhaka n'wini no a ku na timhaka ti koma mara ta n'wina mi fiki a xigazini mi humesa loko mi ni mi tiva anti loko hi swona na mi humesa singili ya u dyisiwile leyi vulaka timhaka ta leswaku hambi no hi maxaka yi ri hambi no a tavern ne ivi then i tinyanga yini tinyanga bvungu tinyanga bvungu ti bengula ne no languta ni hundza hi mhaka ku ni dyisiwile ku na madam le kaya leyi and then nghoma leyi a ku ri yo the first song ka xigaza kumbexana i nghoma leyi mi nga tiviwa hi yona xigazini i nghoma leyi ni nga tiviwa hi yona so mi na tinsimu a xigazini handle ka liya hi tihi tinsimu ti humerini tinsimu letiya ti kona na online na loko ni sungula ku release ni vhete ni faka online loko mi rilisa u dyisiwile mi phele mi faka na tin'wana loko ni sungula ku humesa tinsimu ni vhete ni ti faka online And- though a ni sungula ni khale mara am chaya piano am zangi ku tlanga piano ndzi hi ku tlanga mara ndzi sungule xigaza piano ri ndzi ni kumi ku handleni loko ni sungula ku humesa ni humese xigaza na piano same time Okay, mina I think lexi hi fanele ku xi endla Rosa i ku mi hi hlamusela hi ku ya hi malembe chronologically ku mi sungule kwini ivi a mi endla yini nkarhi walowo mi ya kwini mi endla yini nkarhi walowo hi kha hi famba hi malembe kusukela hansi ku ta hi ta fika laha mi nga fika kona sweswi. endla ni nga ta swi hleketa mi nga vutisanga mi endli kahle mi nga vutisi ku tika ngopfu vuton'wini yeah so ni sungule ku endla music ku chaya futhi a no draw nkarhi luwa between 2014 and 2015 mara ni sungule ngopfungopfu hi 2015 hi timhaka ta ku hi December ya 2014 ne hi ti 27 28 laha ni ve ni tshoveka nenge so ka makhelwani ku na studio laha so a ni nga vai ta vai cause ni vavisekini so loko ni huma ni boheka ka makhelwani se ni kuma ku chaya wala ni vheta ni boheka ku dyondza ku chaya hi mhaka ku ri leswi a swi endliwa laha so fracture leya yi teki ni nga ni holi vo September so almost the whole year hi ti 29 ta 2014 ya December oh okay yeah so almost the whole year so ni vi na nkarhi luwa hinkwawo wo dyondza ku endla music yeah so kusukisela 2015 ni endli music yeah vo 2017 16 a ni chaya tinhlambi ni chayela mapele 2017 mapele the boss a ni swi tivi sweswo mara 2017 2018 yeah hi tirhi swin'we na mapele yeah ivi a ni swi tshikinyana swo chaya loko kha hi ya ka vo 2020 laha a ni swi tshikini even then na hi covid a humi ka swona yeah a ni ri xikolo a ni focus ngopfu xikolweni nkarhi lowu Okay. se loko ni swi tshika ni tlhelela bolweni cause a ni rhandza ngopfu bolo mavo u tshoveke bolweni ku sungula ni tshoveke bolweni ivi ni swi tshika swiswana swi vo 2020 ni swi tshika ivi loko ni swi tshiki ni tlhele bolweni ni tlhela ni fika ni tshoveka futhi yeah se ni tlhela ni boheka yo tlhela musicini futhi yeah Leswi even ku then 2021. yeah ku ri vo 2021 wena a wu kaparuza n'wi tshova taxi na ku cancer a yi ta nga ri na music A hi ta hi nga n'wi tivangi. loko u tshuka vuyeli bolweni kambe ya n'wi tshova futhi hi lava music wa ya mahlweni ivi vo 2022 ni sungula ku endla music wa ndzumba wa Xitsonga wa ndzumba so cause a ni tlanga munhu wo rhandza ku tlanga ti-beat ta ndzumba so a ni ri na ti-beat mara ku ri hava vanhu vo yimbelela lava va yimbelela a va nga yimbeleli swo leswi a ni la swona vo fana na mani yingisa a ni nge va hlayi
Hayi ngwenje no. La uhlayisekile la. This is It's a safe space. ni Ndhawu hlayiseke yin'wana ya vuhlayiseko ngopfu. a ni nge tshami ni ri kona No, hina hi ta ku vulavulela. ta mi nga ri koho ro days No, va fana Kule laya. a nge kwendi chumbo vo man. Otwari va kwendi chumbo. Va fana va awari so wa vula futhi imani masocha mamela mala loko or na problem. Tivo yango po vuton'wini loko mara munhu wa 2007 a nga swi yimbele swilo leswi Swo humelela. u tshama ku mfoso ba awa much then loko ska swi ya hi 2022 ni sungula ku endla music luwa cause a wa nga endli swona se mina sani a ni fanele ni humesi hi 2022 tin'wana so a ni nga ri confident hi voice ya mina cause mi lexi a ni xi lava ku ri ku produce hayi ku yimbelela Yeah. so ni yo za ni boheka na ku yimbelela hi mhaka ku ri hava ku yimbelela Okay. yeah so ivi hi ti vo June 2023 ivi ni humesa album leyi nga na ti-album ti-2 andzeni ka yona ya xigaza 11 ta xigaza 11 ta mapiano so ti hume same time 22 songs kumshani ti separate like loko ni ya ka hambanile. Apple Music kumshani ya ka Spotify ku na leyi nga ya xigaza na ya piano kumshani i Rose nga humesa 22 songs ti nga ta xigaza na piano a ti dividekile okay wa rhandza mali la ku byala na ya a nga ri ku rhandza mali a ni la ku tlilina computer wa tlhela computer a yi tele hi swilo ne a yi tele hi tinsimu so ya ni vhete ni swi endla the way even then the following year ku nga last year ya ni humese i Good Friday la ni humese mapiano EP ya mapiano ivi i 27th October ni humesa EP ya xigaza laha u nga na tiso wa vutomi Okay. ya last year tiso wa vutomi yo fika yi trenda this year no man nakutwa ku u letisa vutomi ne maxaka Ai masha. kuna ngoma leyi ni nga yi vulela yo samjodo a chava yini but u dyisiwile maseve so I want to know ku ka vanhu lava hinkwavo lava Xamakhombo J John Mapele vosman man va nga tala u ku ni lava xipandzahloko xa ka Gaza Papa Rulani a ta va part of this song mi hlanganya na Papa Rulani because interesaku that time a wu ri Rhodes ne a wu nga ri hala xilungwini so Papa Rulani I think a ku ri munhu wo kumeka vo Thembisa until loko a yi ri kaya by then mara mi hlangana njhani and why Papa Rulani nga sumuleriya and yi fit perfectly mo ni sungulaka ku hi hlangana njhani loko ni sungula ku tiva Papa Rulani hi tivi hi risimu ra n'wana Joyce I'm sure last year last year a va ta ku endleni ka risimu mara ku ri ra n'wana Joyce u vula ku yi ta ku yi vona hayi ku twa Yeah. yi kona ku tiva ku yi kona khale khale ni swi tiva mara ku yi vona ni tivi day leri ya va nga ndzeki vela ku timba ta endla music ivi va fika na yona Abatile a studio xa n'wina. Okay. ivi a ni vheti ni yi tiva kwalaya so mara ku hi tirha ka track lera ra udisiweni swi suggestiwe hi nani hi management ya mina okay wona management ya Okay. So- Na mani la ku ta kona kwala. kwala Yeah. swi suggestiwe hi management ya mina ku va va koka leriya mara leri mani va lave rona a hi rona leriya a ku ri a ri humanga okay as long as a hi futhi a ri se huma Mara ra ta wu. as long as nga ri tiyisiwa vutomi a ni imagine Papa Rulani kha yi nghena ka tiyisiwa vutomi a ni swi tiva ka yi ta fa hi ku yini a ri se huma ro mara swi endleka ri huma a hi swi tivi Okay. ya so ivi ni va twisa project liya loko hi sungula ku hlangana cause va ti-studio na vona ivi ni va byela ku leriwani risimu lava Papa Rulani ivi va ku na le ka leriya a nga fita ivi ni swi vona ku va right cause vanhu lava van'wanyana mi nga va hlaya i vanhu vo singa ku fana na mina so a ku lavekanyana ti-flavor nyana timbirhinyana yeah Papa Rulani yi yimbelela hi ndlela yo ya unique yeah ya Mina no va na xivutiso. Risimu leri ra okay, hi wena Ruza storyteller ne? yes me Rosa the Prod rero munhu nyika sweswi Okay. mara hi okay. rona na mina Yeah, ku nyika yeah, because a ni ri tinsimu ta wena to tala u va kha u hlamusela xitori and ti na meaning a hi leswiya swo munhu a fika a yimbelela swin'wana na swin'wana. ta nyeketa buruku
kulukumbholo nga kwalane le ku yingiseni wa hlamula na hlamulwe How blind. Swo byeriwa hi n'wina. wa switwa swo fana sweswo sweswo byeriwa hi n'wina sweswo mo ni nyika ra n'wina swi rire sweswo a mi na vuxakanyana na vo Jiwani. Okay, yimani rhanga ni vutisa xivutiso. No, ka maswanganyi mina. So like ma swi kota ku wa swi kota ku ti expressa, so no la ku tiva ku ri ka ku ti expressa ka wena, is it something lexi u va ku ri vutomi bya wena or wo tiveka a xitulwini xo karhi and then sweswi ni la ku vulavula hi ku tikeliwa ka vutomi, or is it something lexi wena xi nga tshama xi ku humelela and then u ku ni la ku tsala hi vutomi bya mina or experience, if ni nga swi veka hi ndlela leyo? Ni twa nga ku na ha ri tsongo ku va na swiphiqophiqo swo ni ta za ni yimbelerisimi ku relate na vanhu lava va nga kulu ngopfu ka mina. Ni se hlangana na swiphiqo swo fika kwala. U tsongo njhani ka ku swiphiqo? Wa 2007 mi nga rivali. Mara munhu u ta ku for the problems teto munhu wa 2007. Mi swiphiqophiqo ku va ta swi twisisa na lava ni vulaka vona. Yeah. Se a ni na tikinga to ni nga za ni hleketa hi ndlela leyo. Okay, so ni endla music no imagine kahle kahle swimbelela ka timhaka ta ku na relate. So follow up question i ku loko u endla rinsimu u ri endlisa ku yini, wo tshama hansi ku mo ni imagine, like you are saying, ni imagine munhu loyi a hlanganaka na swilo swa so and then u ti imagine and then u kota ku tsala, or u tshama hansi like u tsalisa ku yini tinsimu ta wena if ni nga swi veka hi ndlela yaleyo? Swa depend because a ni producer. So endla mi kuma ku ni sungula ni chaya ivi beat yi ni tsakisa, swi sungula ka tiharmoni kahle kahle loko u za u sungula u tlanga beat. Sungula ku harmonize ivi then u faka marito ehenhla ka tiharmoni letiya. So mara ni sure ku mbutse ntiyiso wa vutomi. Yeah, obvious. Lera ra ntiyiso wa vutomi a ni endli EP hinkwayo mavo. So ni rhandza ku loko ni endla EP va ni rhandza ku accommodate vanhu nyana hinkwavo. Ku hi xitalo na yimbelela na nsimu kuma ku ti na gospel nyana ndzeni kumbe xana vanhu va kereke va relate. Ku ni reta ka rona ni ta vuya ka rona. Yeah. Na tele byaleni na loko ku veke u tshama u hlupheka na loko u tshama u hlupheka then u humelela ri kona na rona. Se a ni la ku zama ku accommodate vanhu hinkwavo. Se lera ra ntiyiso wa vutomi ro risimu ro hitsela leri ni nga ri endla Ka EP liya? ni langute ku hi rihi risimu leri ri nga ri yimbelelaku ku relate munhu un'wana na un'wana, u nga ri we le byaleni kumbe u le kwihi mara hi munhu un'wana na un'wana. Yeah, so ri ti hi ndlela yaleyo, ni hlekete tilayini hi ndlela yaleyo. Okay, so ku na ti-speculations or leswi vanhu va swi vulavulaka hi ku Rosa hi munhu un'wana wa kahle ne, no la ku hayi na sweswo swa vuhaka timbe ta vuya ka swona mi nga sure mara hi timhaka to allegedly ve ri Rosa a hi munhu wo nwa and Rosa i munhu un'wana wa kahle, no la ku tiva ku ri loko ri ku i ntiyiso u munhu wa kereke and u munhu loyi a nga kulela kerekeni na maendlelo ma wena ma swilo ma nga ma shape-iwi hi ku groomiwa ko karhi from maybe family or swin'wana swo taniya? Ya ni munhu loyi nga tswaleriwa kerekeni mara ni sure ku na family ya contributa ku munhu u fanele a kulisa kwini, cause loko munhu wo va kha hanyisa swin'wana ta ku a di tswalekangi kahle loko lero ro mi vula ka vona. Ya se swi vula ku mi ni tswaleki kahle ka hina na ku ntswalelo kerekeni swi vula ku na swo swa nghenelela laha. Swi vula ku lifestyle ya mi kahle kahle hinkwayo yi famba ka swilo sweswimbirhi. Ya na lavo ngoni munhu wa kahle swi ya ku hi hlangani kwihi. No leswo wa pa va kahle wa ponga va kahle. Va nga vi kahle. Hlangana nawe njhani nkarhi wolowo? A ni munhu ma swisisa. Munhu wa mapela kulukumba lo wa hlamula straight. No. Swina. A hi xihlamuli. A hi xihlamuli.
Yeah. munhu un'wana na un'wanyana ni hambi na mfundhisi va kwe u va fambeni hambi na mfundhisi kusele gogo hambi gogolelwa ni swi endla sweswiwani va vo va ri kahle mara ku na laha munhu laha fikaka lawa ni nga ku se ku right laha ma swisisi munhu a nga famba za ya fika na hala a nga lavekiki ya ku fanele ku va ku ri na laha se ni kahle swi ya ku vanhu swi vula ku vanhu lava va ni tivaka kumbe lava nga mi byela va tshama va fika hala u nga fiki kwihi Okay. so hi to yima hi rero ni kahle okay Rosa kuna video yin'wana nga yi vona ne a wu ri Palms ne loko u ri Palms la a wu la ku performa and loko performa dam ni vona u yimi laha henhla a ni teki khoma mic or not no a nga ri na mic mic a yi ri na Paparilani yi kha yi ku loko heta laha u chika u ta ni kuma hansi ene ni tiva ku mina risimu ra udisiwile ne so nakuta like a ku endleka ka moment leya Paparilani a yi kwatini ivi yi cheka na lekere xi ku wa penga hi mfo and wa fana u performa so a mi nga la performa risimu ra n'wina ra udisiwile a ti humesa yini kumbe a nga rhambiwangi kumbe kanjhani Before a hlamula. and remember ka life ya Chavi Paparilani yi teri Rosa va byele ku ri hi mhaka mina ku va u tiviwile so yi vulile ka life ya Chavi hi mhaka yi ku va byele ka hi leswo u tiva hi mina hi leswo so na ku twa ku ri laha xitejini laha a ku endleka yini laha xitejini Before a hlamula ne kuna video. i management leyi vulavulaka Kuna video la komba ku i Rosa na Paparilani va kha va cina. Rosa kha va be mavoko komba ku va right before ku perform. ya Ku ri xisekela nxakaxo va kha va belana mavoko Paparilani kha yi dya khwaya kwalaya. Yeah. So le stage le se a va lwela yini ku before hala backstage a va tshami swin'we va ri ku cineni. na pfumeleriwa ku vutisa wa vutisa loko hlamula ku a ri ku lweni No, I mean right. ni vula stagini stagini a hi swo La ku twisisa ku a ya ku lwisa kumbe ti humelela to va ku yini. hala hi ri ku cineni se stagini le ku lweni Hi leswi. swi endla hi lweni rivele hi leswi Hele. mani ku thangisela xitori kahle ne nkateko mara a ni ri kona exitatleni okay nkateko u ri U ra ri kona. wa swi rivala hi leswi sera a wu ri kona before mi khandziya tima xa hlamula before mi khandziya stage ne na Paparilani a ku na a mi ri ku cineni mi ri right ne sharp and then a stagini a hi swi teki wa ku khandziya a ku ri nkarhi wa wena wa Paparilani a yi khomi mic kha yi ku no hi ta va loko u chika ne ivi then yi huma na lekere ivi then wo teka mic ivi then u sungula ku perform hi la ku twa ku ri a ku endleka yini laha stagini laha Paparilani a yi ri hi ndlela liyani sweswi vanhu mi ni vutisi kahle lexi nga endleka layana ni i ku a hi tshamini sweswi va mi nga vula ku a hi tshamini hala kha ku cini a hi tsakini vhele a hi tshami kahle so loko mina ni ya ku performeni ni yi byelini ku enya ku mi se ni ya hala ku performeni loko okay a vhaya ku daku a yi dakwini vhele Mara wena a wa hlamulanga la ka xivutiso lexa. a mi vutisina a ni rivele a nini on continue Yeah. why Swa yini? continue a ni lava ku tiva swi endlaka na swin'wana mina hi maxaka ne mara like kuma mihleketa wo yo why u tsala so the same like from Yeah. questioning and answering Yeah. I can tell Yeah. ni komba ku tsundzuxa ku a ni fiki kwihi laha ku I'm tsakini. I'm tsakini performing yo a yi dakwini ya ni yi byela futhi mu ni sungula kahle hansi Okay, yes. a yi ri ka general loko ni fika wa ri ka VIP ivi va vhela va ni nghenise hala ka VIP ivi ni yi landza hala yi ri kona hi ku twisisa ku yini mfowethu hi tirhisiwa Yeah. no mi ni tshama halaya loko ku veke mi tala ku nghena hala mi ni khorota ta endla ku mi nghena halaya ivi vhela swi va the way hi nghena halaya hi fika hi dzumba hi tshame nkarhi wo ni kota ku nghena exitagini se loko nkarhi lowu wa fika ni yi byeleni ku mi ni yale ni ya ku performeni laha ivi go no stress vhaya ivi loko ni vhaya
track leri nga ri performa ro sungula hi leriya ro udisiwini ivi loko track leriya ri hela ni kha ni la ku performa ra 2 yi nghena paparulani lexi nga fika xi endla laya yi tika mina ku va ka swi humanga video leswi a swi humanga video leswi ne yi tika mina yi fika yi khoma mic Yeah. so mina avoid leswa so hi fanele hi kokelana mic laha cause a swi ta va endlela a swi ta endla nga hi lwe mic phela loko se hi kokelana se loko hi khoma mic ni yi tshikini No mic. cause laha ku ri na tikhamera Yeah. ivi loko ni yi tshika yi vulavula se swi nga swi vulavula so lexi nga endleka ku ri timhaka ta ku a ni swi twisisanga na miku a yi nghenela yini laha mara loko ku ri ku nghena loko va kha hi tirhisa kumbe xa yi kha hi tirhisa nyamihleketo nyana a yi fanele yi ngheni laha ka udisiweni cause hi koho yi nga kona ende na loko yo a yi lava ku nghena a ni ta ni nga alangi cause yi kona Leswi nga rambiwangiki. a ni nga ta vona problem se problem i ku yi ngheni laya hi nga twanananga mina ti byeli ku na hi se ni yi byelini ku a ni ya ku performe mara hi kura i tlhe ku ri se na me swi ni hlamarisini leswi Hayi a yi plan. why ku yi nghenini laha ya so swi vi hi ndlela yaleyo leswi swa swin'wanyana leswi nga le ka video U swi twisisanga ku why. So a yi cinciwa hi lekere and then yi ku loko heta performa ni ta kuma a yi vula wena. a na swi twanga hambi te loko heta performa swi ku yinini Okay. U hlangana kwini na Josh Rimani? ka tisuti oh okay a ni tivi wa ti xava ku hi vona ne mara swi endleka kha hi hlangana kwala vhengeleni loko hi mi twanga ku ta fana mara handle ka sweswo a ku na vuxaka a ni tshama ni hlangana na yona mukhuva kahle kahle no mina swi vona ku o ta a hi pikini ruza kahle kahle a ku ni la ku va komba me ni nga byeriwa ku ni pikiwini Ina la I documenting hi tsala matimu. kumbe memo episode ya last week a chuha ku hey mina ku ngheneliwe ya mani ya a yi nga ri na munhu a yi nga ri na munhu a hi humesa leswi nga exifuveni swi humesela handle ku humesa ka vanhu lava ya mona mi ni humesa swe le xifuveni okay hey Allah ya okay imani yi vuyisa ndlela yin'wana hi ndlela leyiwani swa Josh Rimani swi ondza hi kona because i n'wana wa ntlambi loyi a perfomaka Mbali Sudi mara for yena maybe timhaka ta malembe ku i munhu loyi se a nga kulu so a nge nyeketi buruku ku fana na Please Boy ne so yena obvious u fanele ambala tanihi ku i papa wa muti so wena since ni vone performances na ti-post uba u ri na suit why suit music ne kahle artist ni twisisa ku yi fanele yi ti branda ende ku ti branda swi le ka wena ku ti branda hi ndlela yihi ma swisisa van'wanyana va nga kokeka rinoko kumbe xana va nga tekeka attention hi the way swilo swi endlisaka xiswona kumbe xana the way leswi mbalisaka xiswona a hi swi tivi van'wanyana va nga nyenya ku ya wenisa swi yini cause ana ta kombeta hi munhu ma vo mara ya va te lumba sweswo fana na sweswo ya xitshopani nkateka nga vula leswi ya hi swi twini mara sutani yi endleriwa ngopfu ku ti branda na ku vanhu va ku tiva hi mambalelo mo karhi maso phela na loko swi planiwa ku hi fanele hi mbati suti a ku ri timhaka ta ku vanhu va fanele va swi tiva ende se ku komba ku se ma swi tiva na n'wi mi fike mi vulavula hi swona laha ya so a ku ri yo plan ku komba ku hi le ku tirheni maka se hi ta chano vutisa swivutiso hi ku hey mfanelo wa hlamula mani chavane ande fanele va serious ngopfu phela hi le ku vulavuleni swa podcasting le hi Mara- xin'wana vulavula la hi le podcasting ai filter chumu xivutiso le ku teni ka timhaka ta va ka gaza ngolo ku va tirhisi ya a ni la ku ta kwalaho ka ku u na munhu na
And the follow-up question, loko u ta wu hlamurini, swi njhani? Because obvious loko uza u va munhu loyi a nga duma, vavasati, hey, va tsakela ngopfu, ni nge vi ku hi tsakela ngopfu. Okay, loko za u duma vavasati hi rhandza ku ti wisela kwalaya. Se like experience ya wena with that, and like how is it for you and how do you handle it? Oh, ni na munhu. Okay. A ku ri yo question yo sungula leswo. Yes. Liya yo vavasati va ti endla njhani? Va kha va ti wisela va ku xeweta Ruza minjhani? Why are you xeweteni machaka? Loko hi ta laha, mina ni vule ni ku okay, ni kombela ku mi na maxaka yi tshama laha, mi ni tshama xikarhi. I tshame kule nyana. Wo tshama le, yi ku Swi nge endli. lava la kusuhani. Swi nge endla, swi nga ta endla sweswo. Tsike tshama kwala maxaka. So liya ni yo vavasati va ti hoxa ku ti or ku ti welisa ni. Ni twa nga ku na yo yi wela ka part ya branding ya ku ti branda. So swa vavasati nkarhi wun'wana na wun'wana swi nga famba ximatsi because va na drama. Ku nga endleka swin'wanyana kumbexani munhu se ya ku kumbe u rapiwile or swin'wana just for cause drama. So ku fambe kule na swona swo swi endla ku brand ya wena tshama ri right. Se ngoma ya yo disiwile. A vulavula hi wena kahle. N'wina mi hi rhandza n'we hi mhaka ku yi vulavula hi n'we maxaka mi nga zi mi endla nga ri i timhaka ta Ruza. No, mi vele ngivula mimi loko ni ya byaleni ne, hambi dobongola kanjani. No phokotela no hundza. Ni disiwile mase. Disiwile mi. So la ta ngoma leya a yimbelela hi mhaka ku. Mara wo sungula wasati helo ya nga kona kusuhi na So ngoma leya a yimbelela hi mhaka ku like leswi nga swi hleketa tlhelo swi vona swi humelela ku a lomu mabyaleni. Kumbexani i timhaka ta ku hi leswi wo twa nga ri u hanyisa swona na munhu wa loyi ngona yena. Mina swilo leswi ni swi yimbelelaka ndzi tshama ni yimbelela nchumu lexi endlekaka ka vutomi bya mina. Twani Ruza ka. Wata ku mi loko munhu he khosa. Loko munhu a duma kumbexani ka gaza ne hi ngoma yo karhi. Ku fana na Ruza ku dume ngoma ya udiswini. Ndzi na vayisa van'wana va Lotus mo kwa hlovo vo Jenso kha va ku na ngoma yo swa mjolo ha chava hina ne. Loko ya mani va ku ya Ruza ne. Okay, sharp. Evening is ngoma leya ne. Ni swi ku yeah, it's a good song. Mara ayi vulavuli ngopfu na mina ne. And then loko ni ku searcha ka Hi mhaka ku n'we swa mjola mchava. Tanan. Jone, since mbilu cha yi tshoveka. Anga vangi kahle n'wana. Statement xa mi xitwini a ni ri na vayisa van'wana. Last year a hi lo ya timhaka to. Last week. No. When you tell Makwala. What I'm okay. Continue on. Produce. I have to do share. So mina loko munhu ekosa ne baku una ngo ne mashaka na yingise ngoma leya mara loko ni nga search kuma ku ri na swin'wana swa yena na swi yingisela ka tinsimu ta wena hinkwato mfumo ni fike ni boha risimu rin'wana rin'we a ni swi tivi loko vanhu va ri tiva mchava ri tekela nhlokweni God's time is the best time. Yeah, that song ne because the man is showing Ruza ne is special artist ka guys. Masta kwai every song loko ri tlanga ne ri ku uma longa tshama kona u nghena ka stories. Eyo plan ya mina le sa endla ka swi kwa Maka yini mani maka yini? fano va ri na picture Se maswaswa ku storytell.
Yeah. Because ka kobani ne vanhu va Twitter va nga twisisa ku Kovani Pro or Kovani Kobani Light. Kovani Light. Yeah, Kobani Light remix le. Vanhu va Twitter. Demand ne because ne. Ana simula ra ghost time ne. Demand shira a ku ri na vahisa van'wana va nga suka va ya phasa club. Ne? Even then ku va na ku kwata ka lwandle ne. Even then loko ku na kwata ka lwandle then xikepe xi mbombomela. Lucky enough demand un'wana a kuma tsandza. Okay. Titanic vibes. Even then akuma tsandza lo wa yena ne. Azama ku famba hi wona aza kuma island. Kambe u ta kuma xindhawana xa misava i xiku island hi xilungu. A xi lava ku byela nga swi tivi island yini hi Xitsonga. Even then loko a kuma island ne. Even then a endla ndumba ku fana na leyi. A endla yindlu hi mabyasi island because a ni ngo exikarhi ka mati na mabyasi mama. So dimala a hanya hi tihlampfi because loko so na mati. So that song loko kambele even then kuna nkarhi wun'wana a fika gungula ku no mara anti na vanghana va mina va fika va lova le ndzeni ka lwandle. Ni si maxaka na vana le handle le. Why me u nsi xikwembu nga ni dlayanga mavo. And then ivi a tlela siku rin'wana a ni ngo munhu lowani loko ri perini xi ri a o rhandzilo a ta ta kufumela mhaka xi ri mixapa ne na ku support even then udemala ka boya xirhami ne o boya xirhongwana a phaha ne even then ndilo wu khoma yindlu leyi nga makwa hi mabyanyi yi khoma ndhuma a vona na problem loko demon lo a ku ri did he khoma ndhuma na problem loko ku awula vanhu vo yimbelela mhaka wa u nga ri sure voice ya wena ne ku na layini n'wana u nga yi ba ka mutini laha ka loko ku khoma xindilwani ne u te yini kambeni kumbe a mi tsundzuxa loko a ri kana ivi ndumba leya yi komndiya na kun'wana u ngete kasi ndilwani ndumba u swi vuli hi ndlela yin'wana mani no mtama yingiserisiwe muna i ghost time mta yi twa layini liya ne kodwa swi vona ku ri the vocals are there the way nga hlamusisa swona ne swa twala ku mfane mi cinca vito hi Ruza a ka ri Ruza the Pro Ruza the storyteller kumbe ni vheni ni ku va mina manejara xikan'we hi ku masivoko manager le ndhaku vona ni manager le ndhaku kombela vudyela lebyi byi va na protocol loko vathetiwe loko mahaku i story lexiwani ne introduction ka xitori xa yi ri xitori kahle ka mina kahle kumbe no ma mprofeta or yini no so profeta no never maxaka na ar so because loko ya mahlweni even then loko ku tshwa yindlu liya damani xi kwata xi ku se ku tshwa yini ne loko yindlu leyi kha yi pfurha ne ivi ti-captain leti tirhaka alwandle ti vondilo ivi ti sinela layani ku tshwiyindlu ivi xirhukana xikwembu ya ku teki vanghana va mina okay a yi hlamuseli Ruza ya ku hlamuseleni kahle bot me ni kota ku swi yimbelela ne swi yimbelenyana ke so voice leyi la ku tirha na tigigi tinharhu ni ku patla yi ri kasi i ndzilo wa xiyindlwane vocal leti nga lani ku boha ti-riff nga yi so kasi xiyindlwane sweswo swi nga na xiyindlwana ndeni a fanele xindumbani laha ya ivi ne ndzimani loya ne a rhukana xikwembu ne ivi ku ta captain mhaka yi voni ndilo because va tirha swa va demani na vanhu yi ku mi lava ku pfuniwa na a demani na captain a xi hlamulanga xi vhe xi bokoloka so one thing about Ruza ne loko demani xi tsala music u vona nga ku hu le ndzeni ka a movie na track rin'wana ne your first track ka EP ya wena marobeni loko mo yingise nghoma liyani mi vona vutomi bya tavhene bya tinyanga bvulu leti lavaka ku robiwa so la ku byela ku like u tsala in that way kumbe ku endleka yini like wena are you gonna give us stories or nkarhi yin'wana u ta pfa because u dyisiwile na yona i nghoma ne mara na yona xitori wa kota ku yi vona ku munhu u dyisiwe hi ndlela yini so wena are you telling us stories or kumbe nkarhi wun'wana u ta ba ku fanele storyteller na xikaza xa ma 2K ni twa nga ku ya hi mina
ni twa ingaku swi dizi ku yimbelela risimu ri nga ri na storyline hambi ko va u nga ri risimu ro kumbexani ri mo ni nga ku ro nyawula ngopfu mara ri va a ri vi na storyline at least ya swi ndlanga swi na kulela kerekeni Storyteller. so Rosa, okay ube iphiliyane bantiso wa vutomi, the best song that you have now vanhu va ku rhandza na swona hi khomele timi ya gigini mara u ta fika a yi kule lawona yabo. So na ku tiva ku what's coming, u ta hi singile, u ta hi album, u ta hi vuya hi EP ku ti humesa yini? dideng le ya music yi lava strategy na timing ane so swi ta ya timing ku yi lava EP kumbe yi lava single kumbe yi lava ni nga humesi kumbe Okay. ai album masiku lamawani ku ta va na tihiti ka album mi kuma ku a ti kumi chaso yingiseliwa hi mawutsi mi tele ngopfu Yeah. album ni twa ingaku a ya ha ri label ngopfu mara EP at least tivise mutsongo njhani maxaka mna koci Mara Rosa ku fika kwala u nga fika kona sweswi obviously ku vi na ntiso wa vutomi yi trenda hi yona yi nga fika yi buluka ngopfu hi ku ya hi mina. From that I'm sure ku ri ku vi na ti-opportunity leti ti nga va kona. I yini ti-opportunity leti u nga ti kuma from ever since risimu ra wena ri sungula ku trenda, like i yini leswi u nga vulaku ku swi vi swi pfuleka on your side? Ku nga va ku hi tlhelo ra tigigi, ku nga ku hi tlhela ra mali, ku nga ku ri hi tlhela ra ku famba swin'wana na swin'wana u nga swi mayelana. a ni va kha va swi mayela le ndzhaku a ni sure ku va swi mayela yini no support-a na mina swi kahle ku hi hleka hinkwenu Okay. tigigi ti pfuleki nyana mara mali hayi ya mara tigigi ti pfuleki na ku na chaya so ku na ti-artist leti lava ku chayeliwa ya ku chayeriwa hi ndlela hi ndlela ya gogolelo kumbe hi ndlela ya hi ndlela ya vuproducer naswona sweswi vuproducer loko no tlanga beti ya Xitsonga ni ku lava ku fakeliwa i tingoma loko no lava ku fakeliwa switumbani laya va nga ni fakela ivi swi va ka Xitsonga se swa ha fana swa ku produce. No, the best thing ku vula na gogolelo ne loko siku n'wana va ri busy va kha va tirhana na munhu va kha va ba tingoma at least va recorda that session like sound ntsena and then Swi endla loop. u tshama na yona and then loko u twa ku tlangeka ngoma yin'wana u nga swi nghenisa va ku rhandza nga gogolelo ni vona lomu ka mahagahagana na Ana swi tiva wa fika that's something about you kahle kahle u lo duma hi ku duma kumbexani ku na gogolelo andaku na na vo va koho va ni support va ku support Okay. va ni support as a fan ku fana na munhu un'wana na un'wana a ni support-aka Va ri swona. va n'wi support hi yini Okay. va tshama va ni bless Hi support. ma stream ne everything va streama ma stream mi tlhela mi n'wi steama okay nini yeah Mara from episode leyi nga hundza vanhu a va yi vona eximoyeni gogo va vulini ku ri hi leyi taku leyi taku episode leyi taku ya va mentionini ku ri Ruza va n'wi navelela swa kahle ku a va lavi ku a tinghenisa ka yini na yini so va kombisi support leyi va n'wi supportisaka xiswona hi ndlela yaleyo so yeah I can say ku ri yeah na confirm ku va n'wi supporta because va swi vuli on air before leswi swi humelela. u na xin'wana George? no ni vutisa n'wina mina ni ta vula ku u nge vi landlord ka xitandi xa mutswari wa wena u fanele u rhurha a wu se za u ni khoma hi ta vuya ka yona a wu se ni khoma u nge vi landlord ka xitandi xa mutswari wa wena u ta swi khoma siku rin'wana vuyela ka Ruza. Ina hayi va yi rhoba hayi se vulavula hi ti-parables zeni. So from Tsungu lexi ne apparently allegedly
Rosa a ri na munhu Yes. ve relationship leyi a yi dumini A dakwini. no Oh, yi tiva? yes A mi yi tiva buti? Vutisa tsi. va ri relationship leyi a yi dumi ngopfu tikweni ne so hi lava ku tiva ku ka ha ri yena munhu yaluya u ngo i munhu wa wena sweswi kumbe ku na luya mi dumi na yena kumbe i wuntshwa A hi endleni so. I mani loyi a dumini tikweni? Ta ku swi ta ku hi yena a nge swi tivi ku A ni nge swi hi tivi, yena, yeah. kumbe hi yena. I mani? Touch the screen loko ku ri na dumini tikweni. I mani? mina ni lo rhumeriwa a ni swi tivi mara mina swi tivi. A hi lunghiseni Xitsonga. Mi yo rhumiwa. No rhumiwa, okay. Rhumeriwa. khansela vanhu ne a khumbi screen loko vito ra yena ri nga humeleli lo ri nga se Ruza u ta vula ku vito ra munhu wa yena i mani Ya, loko ku a ku vuli wena, sorry loko u ri na rhume. okay sorry yalani a khumbi screen A wu ta vula. sesilwa nghena ku univen I mani? I mani vito ra yena? U nghena vasesi vo tala. Ruza a hi byeli ku vito ra munhu wa yena i mani So a nghena kona kumbe u nghena kona? u nghena kona na sweswi A ni n'wi u tivi. endla tichi deme a wu n'wi tivi ya na rowa u endla teaching A ni n'wi tivi la nga duma hi lowa sweswi wa sweswi. hi lowa Lowa sweswi sweswi. luya A ni n'wi tivi. a wu va mu Tiva landzula lowa sweswi wa sweswi. u tiva lowa sweswi Lowa khale va mu landzula no Lowa A na batho. lowa khale a nga ngheni kona. kamba xiprincess va ku landzula a wu na ex univen Lo khala a nghena yunivhena lo khala. Okay, so kuna mune Ruza ne a yunivhena. One one sis. A wu tanga ro wa Ruza please. sorry Ruza ina munhu. unfortunately And u ku landzula live. Online. In reality. live ni kombela ku vutisa ro hetelela Ruza a wu na ex univen okay Batho. man. Wona ex univen ani ngo ranga yona. Wo Batho. man. I'm shame no Ruza la ku vutisa swin'wana ne ni sure ku va swi vutisini loko ni tshame ni lo wi ni le ku analyzeni ni twe mu ku mi tshovekenenge kambirhi and then mi hetelele mi tshike xikolo Xikolo a ni zanga. a mi zange Wasa xikolo mi swi kuma kwihi? swa xikolo a swi hela helini sa ni swi tivi ku hi swihi swa xikolo leswi a swi hela Oh, xikolo a ni hetini loko se ni tshoveka ra. alright se laha ni la ku ngeko ku ka nkarhi wa sweswi mi landzelerisana ngopfu na timhaka ta music or career yin'wana mi le ku yi yiseni mahlweni timhaka ta ku pfula swipele na Oh, hi ku swa music sweswiwani hi swo vanhu leswi va tivaka swona. Ni nga tsaki ku swi va the way leswi swi nga va lavi ka va huma ka swona. hela hayi ni kombela ku ku xavela 6 ya Sprite ne wa hlamula kumbe xa case Menta 24 afternoon. yeah danunu ka statement lexi ni nga xi vula ne cheka foni ya wena Okay, mashaka loko na cheka phone vutisa Ruza. ya mina na chuwini why mi nga lavi ku vulavula hi swilo leswiya Because hi ku I think loko hi tshame Come ka forward the message walowo loko hi tshame ka ndhawu yo tani loko hi tshame ka ndhawu yo tani hi la ku ringeta ku tiva n'wina hi va tivisana hi tivisana van'wana vanhu a hi swilo leswi mi lavaka ku vulavula hi swona ne Loko ntwanga ku lowu munhu wo za kumbe xana a tiveka nyana kumbe a tiviwa nyana. Vanhu va la ku tiva swo tala so ntwanga ku wehe wa ti choosela ku lata ku vanhu va tiva yini hi wehe. Va nga tivi yini hi wehe. U ta kota ku va na privacy cause hi xitalo a swi talangi vanhu va va na privacy hi mhaka ya sweswo swo vulavula swin'wana na swin'wana online. mara privacy mi nge vi na yona Sweswiwani a va yi kumangi leswi va swi lava va swi kumanga. ne For sweswi a hi tivi ku ya mahlweni. jeje kombela u hlaya kwalani ta bibele nhla screenshot lexi nga la. hey endoda xi tshikisi sweswo wena u tiva ku u nge vi landlord a xitandeni xa mutswari wa wena Ya mara no ni fila nga ri ni nga xi hlaya. hayi hlayani maxaka hayi Because ni fila nga ri ni nga xi hlaya. kombe ku mi hlaya Xi na nkoka ku ni xi hlaya. okay Ruth o dilute nyana ne ku na information yi nga fika Yin'wana yi nga fika. yi nga fika hi ku hatlisa na n'wina kumbexani mi nga hlamula wa pfumeleriwa ku va landlord a xitandeni xa mutswari Pa ndzi za ni swi khoma i khale ka mi swi vula mara. it's just a general in a general knowledge Wa pfumeleriwa ku ri
u ku i xitandi xa wena n'winyi wa muti a hanya n'wina or ka n'wina a hi ngo ka n'wina before hi nge ze vala timhaka to hanya ka n'wina va pfumela ku va ku i xitandi xa wena xitandi xa n'wina okay okay no ku na van'wani va ti vitanaka ti-landlord switandini leswi va nga swi tiveki swi tsemiwirini hi 19 month a fika ku hi le ka yena a fika ku hi le ka yena i ti vitana landlord na vudyela okay kombela ku hlaya bibele la bibele onda hi kona yi ri MacG na Sol Phenduka va ka Gaza aka celela na mgewu Okay, also known as ni nga va mi ri hava ti fancy equipment but honestly content ya vo n'wina yi way better than podcast ya vo Gaza Bosha because mi genuine loko mi analyze timhaka ta ka Gaza unlike vo Gaza Bosha lavo controller hi vudyela podcast ya Shangani Gang a yi na content plus that annoying Mashava you being straight that annoying Mashava or Mabunda guys so okay let me correct here that annoying Mashava I am Mashava that annoying Mashava mbulu ya Xikwembu. vo Gaza Bosha loko va interview or analyze timhaka ta tichomi or ti-interest ta mali like vo Hagias va biased va lo tiyela ku yevula Pastor D xa vanhu hiku a nga xi koti so because na yi vona leyiwani ya landlord yo pfumala xitandi se na mina swi twisisa what I can say is bebona fonela ni nga hlamula online man babe hlamula no Hlamulani la kutwa. hlamula wa swi vona hi un'wana wa valandzuri wa vanhu va yena wo sungula mani ulandzula universe so because mashava n'wina mkhele ku ti-strays ne I don't have a lot to say ne munhu a nga veka this comment leswi a hleketisaka xiswona i opinion ya yena u right right na wena loko u tlanga ri u wrong munhu loyi u right i muyuda na n'we mi right na mashava va right mashava va right n'wana tlanga ro na mavunda va right Na mavunda va right. mashaka mi right na Yeah. mi vula ku mi riyile na lava va nga ti-landlord va nga swi tivi ku switandi swi costa mali muni va right va right Va right. ku a ni hina hi hakelini switandi ene ha hakela na ti-municipal bills Hello. vo Gaza Bosha va hakela ti-municipal bills ta switandi swo ringana ha nge hlayi ku swi ngani ti-landlord lomu va nga kona mativa okay because mi nga kwati ngopfu produce okay Ruza another question ni ka wena i timhaka ta leswaku u producer you're a songwriter and you're a singer ne so ni la ku tiva ku ri sorry munhu i songwriter hambi kha yimbela a nga ri ku tsaleni yes va kona vanhu lava nga ti-songwriter like ku na episode yin'wana ya demani yin'wana nga ta nga swi vuli ku swi le kwihi because I don't want to advertise and whatever na nga hlongoliwa ka channel ku na nhwena un'wana a nga duma swinene la misaveni hayi Afrika misaveni risimu o tsaleriwa ne loko se ra fika a tshama hansi a vona ku okay ra ni rixakani lexaku and then a yimbelela so va kona vanhu lava tsalaka risimu u tsala risimu helela hinkwaro okay Ruza na risimu ne mara the way ri structured ne ri fanele ku parlana no caro and then or producer and then para ni yimbelela I'm a songwriter I'm not a singer I just wrote the song so wena loko ni cheka yo udisiwili and everything you're a songwriter ku tsaliwe wethu letiya and u ti producing and then u ti yimbelelile so loko as well u xiyimbeleri so ni va lungonza ndi vona question la ku tsayo alla wa timhaka leswaku are you open to production u pfulekile ku va munhu ata u n'wi tsala nsimu u n'wi humesela u pfulekile ku munhu ata a nga ri na nchumu mara character ya music u n'wi dyondzisa ku ri okay this is how I produce my music this is how I write my music like what do you do kahle this music thing like when xi la xi nga ta nghenisela mali ni pfulekini for ku chayela vanhu Mara. loko ka gogo lelo I sound right lo mplay ku chayela vanhu okay you understand music wise mara yeah na leyo yo loko ku na vanhu lava va twa ku ingaku va nga ta ka mi va ta dyondza ku endla music
naswona ni pfulekile swi ta vula ku music wa mina ni endla music wa kahle so swi kahle ku loko ku kha u endla xi xa kahle u nga xi hindzisela na van'wana ku xi ta kota ku va wave ya hi ndlela yaleyo mara leswiya swo ni ta tsalela vanhu I don't know sham no chona yeah maxaka mina question yo hisa mina u vulavule mhaka yin'wana loko ni vutisa hi ku ti-opportunity and then ni zama ku kombisa ku nga va ku ri mhaka ya tigigi ku nga ku hi mhaka ta mali ivi laha ka mali u ku a ka mali ni nge ni ngheni tigigi ka gaza ta hakela like are they paying leswi swi fitisaka xiswona ku u nga hakelisa xiswona hi ku ya hi level leyi wena u nga le ka yona or hi ku ya hi talent ya wena no a ni tivi no vutisa hi ku ya hi wena ku na mi twisisa mara ni lava ku hlamula kahle nga ni swi ta ku ni hlamula mina na yona figure maxaka na yo maxaka mamun ndza ni maxava mavu maxava i kg straight I have a figure ne yeah I think loko u rhamba Rose loko ngwanya a na mali ne n'wi nyika 8k a na mali mara ni tsakela ku va na wena so ni ta kota ku nyika 8000 because loko swi fana uska kaya ne ya ndzi ka kaya already almost 3000 ifambini loko munhu a fa tlhelela kaya so I don't think it's fair for munhu ku aska kaya ta lawani va tlhelela kaya na 500 yabo because for sure una studio right yeah for sure la ku improve at some point la ku xava swin'wana swa right or everything plus na wala ku hanya plus u pile na ngama drip check want to start drip yabo so obviously la ku xava timpahla na gume gume na swo tani wabo so swi njhayele so I feel like mina loko ka question loko yi hlamula ne yi hlamule with these figures ku mina ni ri loko ni ku hakelanga ni tsandzekini no hluleka mara ni la ku va ka event ya mina no ka 8k from kusuka kaya ntala na ka event ya mina ku or yin'wana yin'wana kusuka ku ya ni swi tivi ku okay loko me loko a ni swi dependa hi ku munhu u suka kwihi okay a hi tekini ku a ni ku kwala loko ni ri kwala ne loko ni ka a swi vula ku a va hakeli ni nga ku swi vula ku a va hakeli ne o ta ku swin'wana i yini ne ti-event organizers ta laha to tala leti ni ti tivaka tela ku sala na cici that's what I know va lango ku negotiate yes what you saying is loko va lango ku negotiate ku okay if na swi tiva ku i Rosa loko a ta ka mina u ta hi 5 rand va tala ku negotiate ya ka 3 rand ivi 2 rand iya yena as an event organizer loko Rosa aku charge 10k va ta ka no phone com 5k yes and then va ya ka fika va ku 10 ku adima uri la 10k yes va teka 5 fine I'm happy cheap price le 10k ataka 5 so leswi me a loko wa ta ku mina lango mali mina ni ta ku price ya mi i 20 knowing that ya mi i 15 ku loko hi negotiate hi via ka liya ya mina ya mapele yes hamba endla sweswo ya mara Yeah. a ni kama ku u yi hlamula hi wexe am vutisi a se ni rivele twani ka ti-event hinkwato leti so far u nga ti nikisa u nga ti attenda va ku hakela ku ya hi leswi u lavisaka xiswona kumbe yi negotiate price i sungulisi ka ti-event hinkwato leti u nga ti attenda price leyi u nga ti performela mali leyi u nga yi performela hinkwayo ko va ku ri leyi wena vhele as an artist u bukiwaku hi yona kumbexani yi negotiate-wini ya hansi hinkwato okay ne tin'wana va te info hi laha ku lava u chuxa mambo ku 2 rand okay sharp yeah 2 rand tin'wana u ti chela mambo na hi kuma 150 yeah okay mashama na question mashaka Rosa mina na yona yo wa randa wasati ka I'm busy so no cause I'll perform a moment ne au vanguru one kasi hi le moms an vang ni ri one kuna le ka nkuzana elimu kuna la ka hina la Rosa anga fumana na kantanshwa ke le ku hala ka shaka shimshuru kuna hala ka nkuzana alabo subset ma elimu eh ku ikor kon eh okay and then kuna la ka hina yara
a wu swi na ni huma kwihi mi huma ka nkuzani kumbe Oh, Magre. mfam mina ku na momis na le no ya la ka hina yale hi le ka hi le kwihi maxaka loko khoya asalem ka asalem ku na ndhawu yin'wana veri i momes or i moms Moms. mamus oh ta rambiwa ku nga ri khale wena u ri ka nkuzana fumanga u ri wexe ku na vanhu lava te na vona mfambi hlayise ngetelelani na a ku na xinhu endla xin'wana fambaka na xona i munhu lowu ngo wa wena vasati va manga hi byaleni anda se tshama ni famba na mona na hi famba hi ringaniseti ta movha so a ku nga tlakuriwangi munhu because ku na demi to talatala ngopfu ne ti lava ku rhuza Wena. but vanhu va tala ngopfu le ku laveni hinkwanya so for the fact ya ku te u na munhu ne leswa swa Na maxaka na stock ya kulawa. na maxaka laha ve le ku lavi khale va kha va ni byela ni loko no pfula WhatsApp ta ni byela yi kona ni nga kuma text wa a ni nge kaneti so lexi ni nga ku byela xo timhaka ta leswaku u na munhu ene u munhu loyi a nga matihlweni ma vulani futhi leswiya futhi Rosa u na munhu ya loyi u n'wi rhandza a ku rhandzaka ene wu le matihlweni ma vanhu ne so obviously lawa ya kona hinkwavo for the fact that vanhu va ku tiva ne Yeah. va nyiketela ka wena yabo so ni kombela ku ri u hanya risimu ra wena because like me like I love your music man Yeah. ku swi helela lawana A bi mavoko a hinda. a ndzi bana mavoko hinda loko nyanga vhungu Tingunyuta. mavoko hinda hinkwanya because a ku need info la ka gaza lawa and then mina just to close man I want to ask you go u feel njhani hi the new Vamia music because I feel like demand u te different a ni lava ku vutisa mara ni swibakanya mi nga swi bakanya mi nga swi bakanya makwemba kumbe lungu laveni ma swi vona Vutisa swilo hinkwaswo ku na new age music ne Yeah. leyi nga kona ya ku peri ku na manika ma nga suka ka hip hop Amanigeni. or rap amanigeni ma ya ka bananengeni go Yeah. Yabo? Bananengeni go. so ku na vanhu lava so u feel njhani wona hi that transformation from there to here antwa ingaku I was bad because i machangani na vo a va repa hi xichangani ni vula ku i machangana va tika music wa vo wa machangana ende avo va ku endleni ka swilo swa bad ku za vanhu va swi rhandza makete wa swi tiva ku la yini loko swilo u nga xi lavi mi to hlama hi loko u xi bakanya tlhela so mina maendlelo ma mina sweswi mi vonaka ma ri different na lamaya va swi endlisaka xiswona mina ya mi vision swi endla na vo loko va nghena ka xigaza va ngheni va ri na ya vo Vision ya vision vona. so a hi nge blame ti-vision ta vanhu because na mehe a ni le ku blamiweni hi munhu u tshame feature open for features sweswiwani mara Mara ku ya ka karhi. u pfulekini ku loko munhu a ku fonela ku swona ka lile feature ya okay n'wi bye munhu luya ku loko u n'wi twele vusiwana a nga va hakeli mali muni sweswo swa swi negotiate lani musi swi negotiatiwa le papa lani Le ofisini. papa lani u nyiki mali yo hinkwayo ka u dyisiwile ya Na bonus. yi hakeliwa mali ya ti-72 yimbeleri tlhe yi nyiketiwa na swikhedzekhedze henhla Hlaka aya. Na hlavelela manager tsongo la. a nge vi na life na ku rhuketa na sweswiwani ni le ku vuleni kwala ve le ku swi voneni loko ko va na life swi ta swi yo thumathumiwa a hi swilo swi nga swo wena papa lani clean Yeah. nakona swin'wana hi nga si hi swi tshemba futhi ri humini odisweni already afa yi complain khale ri le ku beni ri fana yaka ye and yi tshame yi swi vula ne yi ku ya mo rosa ma hakela serious yi ri na rin'wana diza so diza ledadi nayo a va teka video so swi koho ka WhatsApp ya mina loko yo sungula ku endla leswiya ni nga humesa leswiya ne okay so ntukola management ku ri okay ayipi lawani bete suku va twise tinsimu va ku okay papa lani nga nghena lawani kumbe nga ngheni lawani or wa manage ya loko munhu u kulava u kuma via management na mi ni kuma through mina mara wena whatever mara kahle hinkwako ni le ka management ni le ka mina hinkwako byela vanhu nga gaza hi liya khamera wena ku loko va ku lava nga kuma ku hi liya leyiwani ya ni kona ka Facebook ni na account na page account Rosa the Prod
page i Ruza Sukuwi a ni vuli ku Sukuwi ma hi tsala mara i Ruza ivi ka TikTok Ruza the Prod mara yena _ IG Ruza the Prod na ko yena _ na le ka WhatsApp number yi kona ka buy ka ya wena number ya kona ya management ya mina yi kona ka buy ka Facebook mashaka muwinini Amganyini. Amkumba ngiyabona job kumia yena. number le ingeleka yi kona number ya business la ya business vaswitwa vanhu ina swi ku Rosa ute yini mashaka muwinini interview leyi nga fikele mashaka hayi I'm right ya tsamuka na Rosa I think nkarhi wo hi n'wi chuchaya mama mavele a wu nga attend event ka Gaza u ya u nga mamangi Rosa no man kensi ku va tini kensi swinene khale hi ku lava a hi fanele na wena masiku ndhaku mara loko hi ku hi recorda hi 4 we hi faka ku hlamba no komisa ku ku na laha nga ni xavise magibita la komisa ku xitirhisiwa xa kahle ka Gaza ene na ha ku rate ne hi endli nkarhi wun'wana wo fana lowani ene ha khensa loko u sukile swi ka kona u karhele i ta lawani fika na yena wa ya kun'wana ende masitaku ni kombe ku vula leswi kumbexana na lava nga le ku endleni ka music va wu endla ku ndlela yin'wanyana va nga navela ku endla hi ndlela leyi mina ni wu endlisaka xiswona wish ya mi i ku music wa message wu fanele wu va fashionable yeah please man yeah no mina nga humesi kama hikuva na music wa message ne yeah ta tu humesa tsimtete ni vulavuleli a swi tivi ila tlombela Rosa tlombela risimu rin'we hi December ve awa noyi nga tlombedisa mako kuna i wela ka history ya ti-musician mjolo muzi ni nga tlombeli ntsena swa mjolo swa tika tikamera va byela ni vana va manika ngezi ku jola why vafana ku hlavela ku fana no anga a ni yimbeleli hi nchune I read review na Rosa the Prod please go stream his music tikona ngoko lomkula YouTube Spotify Apple Music wherever let's run the numbers make sure ku re leswi a swi tirhaka swa n'wi hakela na loko mi n'wi rhambeni mi tlhela mi n'wi nyikela swa lava ku swona so kurisa munhu sweswo leswo ba munhu ba ti hit then mara hi nga nyikela swa lava ku swona a nga kuli ndlela yaleyo and we still need more songs ka yena na munhu khomisa ku vele una munhu mi n'wi khomisa vele ka mi swi tiva ku a nge fambi na n'wina loko event yi chaya ngwenya good luck naswona ya ka gig n'wana matimba ngopfu ni nge yi voni ne yeah mara ya gig n'wana matimba ngopfu fika u endla swi swi endlaka ikosuti i reti yeah tikona tikona ntina ya pink na ya pinki na ya green because na tifikini tala ya pink na rina mari na matimba maswana na matimba pinki train why ku fana ku va problem ku va na xisuti ya pink pink lo njani pink ni vula wa pink no anza manu vona yi sasekini i suti ya pinki shem Rosa mina na yi rhandza mina mbala as an artist ngumi swi hleketa as a munhu nje no ntsema nhloko va kuleleni sweswi hi le kuleni a loko khomela ta gig leyo ya ka hi kulukumba ngopfu ene gig ya swi vulavula okay kesi ngopfu Rosa a hi ri preview leyi Shangani Gang a ni famba kahle na maxaka ma mina na producer Khosa la na maxava lava va vulaka swa necessary ke hi comment leya na nkateko Chauke osuka Arrow Days hala ka vo Rosa Rosa i komba ku tlhela na wena loko se ku vona swin'wana vuton'wini swi pfuleka ka wena yeah mina ni tshama ni ri available hi la ku tivisa Gaza ku fika ku hi vutomi tshama ri available nga hlambi nkarhi wa ku recorda hi sweswo u nge vi landlord u nga ri na xitandi nkombo voye endla risimu mina timhaka na ha tingheni ya hi ku banda xa wena n'wananga xa wena n'wananga ri le ku teni